العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فاتحة. محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليهم. يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وصالح الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. آمين. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла ший духьа, Даьла эхь дӀайода вай бусалба хьурмат, Даьлера мегаш долаш. Юханна гонахьа этта ла илахӀа иллаллахӀ оалаш яхар Даьла йоккхаш сий долаш цӀерагӀа баьнна, пайхамара, пайхамара делаш дика салават баьнна. АстагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дехар, шахӀадат доадар, Къуръан аят дешар, Дала вайна денна, صلى الله تعالى عليه وسلم. Даьлера салот-салам хилда цунна, Дала ший элча вайташ Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара, Даьла духьа. Даьла элча шоашта тӀатовра санна вай массане устазаш Даьла духьа. Даьла элчанга ший устаз гӀулакх долчун къинтӀера даьнна, бакъдолча аьттан чудачу вусиста дюши хьурмата, ер Даьлера ехар Даьла духьа сагӀа михин далар вай. Дала ший къахетамца цунна мухь мел бе сагӀа де, совгӀат бахьан де, нури беркате бе, новкъа дӀахош бе, Ӏаьсбий балийца Дала хьалхавоаккхийла. Ӏаьсбий балийца Дала дарж лакхдолда. Амин. Мулк со йоаккхийла. Дала ший къахетамца элча шафаӀат. Ший устаз гӀо орц онга вега пайхамара уммата хьожа долда. Дала къахетам онах болба, болба пайхамара уммата болба. Салаш. Ян ма дале. Ян ма дале. МаӀача наьха лерхӀам бола саг яр ер Хьурмат. 23 шера Хьурмат яр йоах, Хьурмат яр йоах аьнна. Даьла возалло, чӀоагӀа ер йистхилча кхалсаг хеза ма яц. Цхьа ши цхьа ма йита доацаш Дала. Йода моттиг Дала даькъа долда. Шоана массанена Даьла раьза хилва. Дика Хьурмат яр ер. Хьачуяла саг дукха везаш. Лелаяр мара, тӀера хьалчуяла. Ӏара а даьккхача, ламаз мара дика долаш, вай тоба еза саг яр ер. Дала йода моттиг даькъа йойла. Дала ялсмала оахалу йойла. Дала яхаш дика саг яр. Бусалба наьха хьачуйийца кхоачашдеш мел долча хана, дунен къематдийнахьа Дала шун хьачуйийца кхоачашдеш да. Дала цу тоабанах долча, Дала мел долча. Мухьаммад баал бе хьурмат, тха даь-веший кера. Ер кхо геш яхь, тха къонахчун долаш, тха кӀезигача хӀаман гуш йолаш, удан хьадуния. Дий дац аьнна доацаш, цхьа яхар-яхар дика долаш, гаргало дика лелаеш, цхьа хьинар долаш, тхьовра хиннача кхалнахах иштта кхалсаг яр ер. Дала ший ялсмале хьашаре йойла. Элча ма аьннад, Даьла салам хилда цунна: саг веннача метте дӀавахача сага саг Ухьуд лам Далла хьакъ долаш мискача наха, из сагӀа деннача сага хулаш бола маьл хул шоана. Цу дакъа кхоачо я кашамаш дӀавахача чу веначул тӀехьагӀа ши Ухьуд лам Далла хьакъ долаш мискача наха, из сагӀа деннача сага хулаш бола маьл хул шоана, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Дала из маьл язболба шоана. Амин. Дала, Даьла Элча вай устаз раьза хилва шоана. Дала ялсмале дехам болба шоана, уллув аргӀан сага. Ассаламу Ӏалайкум. فاتحة. Тхо юхе баьха ба ер, йоагӀача хана тхо юхе баьха ба ер. ЧӀоагӀа дика хьал да ер, Ӏаламат аьле, оаш мел даь дола тешал, бакъда аьнна тешал да из, дика хьал да ер. Дала гешт долда, Дала дика хьал Хьачувала, йистхила. Ламаз долаш, марха долаш, иштта хьаена таг яр ер, гаргара нах беза беза. Дала къахетам болба. Ший вӀашагӀкхетар Дала ший долда. Массане Дала зерат къоабал долда. Цу хьурмата тӀа дика, бакъда хьаийца, вай массане дика саг хилар тешаш доккха. Дала касир долда. Дала ший дикане дӀакхоачаш вайна. Исаак Дала иман дар сабар лолда. Массанена Даьла уьстагӀ шоаш ма тора яц волча, Дала йойла шоана. Ассаламу Ӏалайкум. Амин. فاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Дала зерат долда массане, Даьла духьа вӀашагӀкхетар. Ер дӀайолалу моттиг галашке. Мухьаммади, Алауддин, шиъ дӀаволалу зикар оалаш.